kimin için? Bunun sayesinde kim güçlü oldu? Kim? Önce Galile. Arşimet. Suyun kaldırma kuvvetini nasıl buldu sanayisiniz? Bunun sayesinde. Ama bunu ben buldum. Ben buldum. Gramer. Alçak. Hırsız. Hem icadımı çaldı, hem sevdiğim kadını. Ben sebep oldum. Ben sebep oldum. Ben sebep oldum. Kolonya yok muydu ya? Ne? Kolonya mı? Öyle bir şey daha icat edilmedi. Hadi ya. Siz sakin ol. Elmacı güzeli Newton. En büyük düzenbaz o. Siz onun başına elma mı düştü zannediyorsunuz? Onun başına gelenleri ben bilirim. Oh, her zaman olumlu etkileri olmadı. Kötü sonuçlar da doğurdu konserler. Sıyrıldı rakiplerinden. Kaleye sokuldu. Şimdi sol kanada. Necati ortaya. Elmander. Dönen top. Sert vuruş dışarı gidiyor. Sabri sonuç alamadı. Bir anda gelişen atak. Sabri'nin vuruşu dışarı gitti. Geçen hafta Orduspor'a karşı takımının ikinci golüne imza atan isimdi. Sabri ve Fatih Terim'in reaksiyonu pozisyon sonrasında. Bütün bu yaşadıklarıma rağmen hala iyi bir şeyler var. Doğa Konserve benim buluşumu zirveye taşıdı. İyi ki var.